Ali akadongan las roha paju penguse di pertanyaan pala roha di channel YouTube YKB Namar Hata Batak Tuba. Dorakso manangingon hata ni dewata si pahusor-husor ni rohata jumulu mahita martangiang. Upuji kami ho ali di bata amanami perdengan basa na mangaramuti kami olat ni dikion. Masih kol kami tumangihong katamia ni Tuhan alani parrokai mahami di bagasat tutimi urasi kami asatama kami oleh Tuhan mersaur doa atam nabadia to di matoto mengajari marguguro kami laku mangula lomo di rokama mau lihat maniko marti anak Yesus Kristus Tuhan kami amin. Dia muna aliak kadongan ia si pakusor-kusor ni rohata na dibuat siap wasiat kekal na marodolan surat hatopan na di enet siat ulaun ni apostel bidu 15 di ayat sada sahat ro di ayat 5 ayat 22 sahat ro di ayat 75 jalan nagari ujahan ni si pakusor-kusorota imana sian ayat 70 sada namando alai dum di jahana sida surati las marohana sida jala tarapu surat nama ngudo nguduni buido jahaul ni akazolma na majaha di bagasan dilim Jesusi kira tersongonido sabutis di sini ide nyanyikanlah kidung baru nomor 204 na apa yang untuk kita di bahwa buku naukap dohita naikon batu 12 di roha di dongat tazolma na pembadiang hata ni mata di obason pabotohon taringot tu sinude na di patupa di Jerusalem laho pahatussom taringot tu parsunaton sebagian mandok molo so marsunat manghuton ruhut para datun si Musa dang dapotan kaduau alai Paulus do Barnabas manulak pada poti laos pasosohot taringot Tuhan bau ni torok zolma naso tumadahian di debata alani Paulus do Barnabas di paborhat do dohot sisilas tu Antioquia lau pasahaton surat nama rision apulapu tu sudi ruas ni kuliah naik baru upay ngoton na sida asa unang aurat tu manu uban tu marlas ni roha do na sida majaha di sini surati haroro ni dua kalak na sinuru ni sinudei mapahin hiras roha ulam tubuh roha na sida baritai manunggulo turo hatta tarimot tu lapatan di harorotta di tongani ngulu ni akka dongan colma harorotta unang manabai buban di akka dongan alai iku mangulu mah di bagasan hata apulapu dohot las ni roha dada membuat arsa ni roha dumui muse muro laos gabi mabugang nunga gudang jolma nang buja di bagasa perngulunon munang be tinabbaan do ragam ni akkana paen khalak na asing gabi so roha mangulu di portibio surat na mangulu do hitaw tapaluas mangulu taw gabi sedang di haroro ni di bata na mangulu kamaolo do harok kingon gabi hasonangan mengubah arsa ni roha dari silas ni roha batu dua man Jesusi siap padokan dohot pangalau tadi songoni majolo pertanyaan di bagasa tikion alai satu berupa hamu ada yang kadongan like subscribe jala sagiho mamuse tu akka dongat tanah asing dope marhitei mengaparsidohot tamuna atau hasil berita nauli rap dohot YKB tu lihat pertibion
Sai di paso-paso tu at taymay.